Juldızlardıń eń jaqtısın terip-terip ala qoyǵan, adamlardıń eń jaqsısı sol jaqtıǵa bara qoyǵan. Asqar tawday adamlıqtı, aǵın suwday hadallıqtı, ullılıqtı, edenlikti kókiregine quya qoyǵan. Sen tuwarsań aqıldı da, sulıwdı da, batırdı da, xalıq dep seniń atıńdı da kim qoysa da dana qoyǵan. Sen quwansań kewlim tasıp, ay-juldızdı aralayman, sál ınjılsań mazam qashıp, saw janımdı jaralayman. Kewlińdi tabıwdı oylap, bir sózge bir sózdi baylap, qara túnde qálem shaynap, aq qaǵazdı qaralayman. Ármanım sol tursam, jatsam, sóz qusın ushardan atsam, saǵan, Áskem, sóz unatsam, basqa baxıt soramayman. Ájiniyaz, Berdaq ótti, Abbaz, Sadıq jırlap ótti, dárya bolıp harlap ótti, sol dáryanı jaǵalayman. Namıs ushın at qashırǵan, biyik ármanǵa asılǵan, men de jurt qusap tasınǵan bir japakesh shımalayman. Qosıq teńiz, bolsam balıq. Is buyırsa sizdey xalıq, ayaǵımdı qolǵa alıp, basım menen jumalayman.